Amai belakhe sini hasing awar gejana dalai laimani. Seng nai na le ne boba hake samung khailai ri tonglai. So pal belai nai photo tabu bo maisa le ko punisi phai jer laimani samung khailai mani seng nai le ne boba hake samung khai tonglai. Mukumo. Chin Mathani President sir, ini one of sinsa kai tu ni hammer om thau nuk mani press tam sana muso. Ambai, okay chini building fan ni chini chairperson ke sugna, tini salo belakhe borak khoban manu koi khatung khazan bisi dekhe samung khlai tolai mani o borom munu suni fan bai sombor bosaiya. Nang sana musuh. Apa kaidor fan bai na sombor borong khao kaidor fan gana bai kaidor subai jango ambane o samoro beba na pai thana nang koi ta khlayo Tini ni kisin na pai thang no ba. Tini na pai thana Kai nang hisab message tamar na musuh grati nai to na khapa ne ta ko ta bu sam. Khabang tong ma kaidor samung tang bai na bai kaidor siniya ko kaidor na borok ni khani na sinkhana bai abai ko na sini ko ma kam tilmu Jika o gijan samung mo tola ground floor pai thaman ya lo samung tai tamu khlai jana baki tong kha. Kai baki kai ground floor kai jangai ta bo aro tiles nai tiles nai ya bo jana la rakna kanai kai khatara da kalar ko ba ada kai rong A tiles abo ki mo tharog renai na bor mane asuk dami rang nor goi manai. tiles singai kini kharokna buku tiles nai bokna kan hobu sini buku keji Mokhani. Sarana kita ngomong kami no borok member apa buku kai no khas rai yang nang mane dapat borok atai semua orang ni lagi borok apa semua apa lagi Ji asuk building dor tanglai mane o samung khlai tonglai mane nor ni suri mung boba hai ke dor ma suri lekha. orang sih lara bos yang ini suri nama plastik tu kan dari kamera kai tu tangan sih lagi kamera tu grup dia apa itu para dari mau haraja kan aku sih lagi kamera bagi kai jadi ini orang sih mana lagi kai jadi punya pani dong kan Ambai sini chairman bai sen kok Salman ka sa kok sawna sen kok lam makhala ko. Abo hakai sen tinio samung klaite sen tola fu klaima sen nogoi man ka saima ka. Kaisa hai noi sen namu sung mani sini circle secretary sini Dikon Saranando tai sen Mathani Dikon belai samung tangkrak tangmano tei sembini samung rong no kai seng la bolasiu tani bagai hike je puso tongoy samung khlaimaran সম্ভব ya kaitor bini sak hamya hamparo bono sebri tongom bagai as samung no bosegi no khlai okay tebo khlaimani musung makai o samoro no tin no bele khatongo tam keba o samung ni bagai dong suri marok busu jara boba hake ma suri lake Ambai suri male continuous lagi beri bapak apa apa ছয়টা গ্রুপ পাই বার সুলে দিন sila ka bawa kan sila jara fashion tong layo jara wa ko na tong layo ba kali maka bun sila ra ko saka bun ko ko kan dewa ka fashion tong sila jara ko sila tong layo
suriyo surang jino samgo ba ko salaika ini samkai ini belai kontrol lagi hakai ini was ground floor sendalai belai tunayo ko satta sal satta di sini yang lagi aku lawas pojok jam baru komani tabu prai sajon borok tabu kau jaga tanggo bahkan kalau sajon borok itu jangan sampai belai tunayo oke ini painai mau sesuatu no sendalai di painai kalau hai nanti target mereka o je tolaw ground floor roi paimani yaklo dong samung baki khlaijang o mo thote tam tongkho tomo samung ko tongan tongkho tabu ground floor mani yaklo tongka chengna kaisa tapu mono apa khanen mun tomo asa ko tiles nani acha ko tiles ribai kan ko siang side doga janla abor option ko ko jaga glass back sum ab doga janla lainai ke rong tongkho ke back side to sin abo plaster tongkho obhai samung ko ba to mungkin charge nok asuk je kotor ma complete nani te bishi busuk rok nang no complete nani kai to subai to mo complete nani to nana khali rok hai complete nani sum sai to nai ekam khali sum complete khai nai gai je takho ge ba je bukuk tiles na hanmani boroni rang to belai big amount ongnai gabono borok norok bai salaimani bishi teke o je floor paimani yaklo nai na desa leri nai bobo hai floor paiman yaklo na bor nai floor pai ramdi itu to rak nai se raga kene saka jokon plaster khayo apro nai gaw je social media bishi teke a je tiles nai hinai rona tamo grading sia phano musu kai to hamai ma ya ta takna hamai ma kin ta ko kha se jira ki mar kha ko man bishi te pai ina mo kanok tormani lokmani 72 by 30 feet abono bor tiles jani hine bor bor ka cái tiles cái dalam kang ko no no 1 lakh ni above nai rang aba hai thai rang khana in cover ge nang ko mora nai sinen sahar nai khana ni cái bor ko wan jak bor ko sala ja gai paitha kote kaisa kok sunamu joma khai dineo samung khlai tongmani bisingti khlai all over the tv show under zo to poito khlainai rok no suri tongnai rok no tam kok kusana musu to lai nang ni ko sini itu to bor ko kaisa lai bumat tonggo nahar mu tong lai buma kahamuan ni kan nahar mu pisena lai buma kahamu ya bor ni nahar mu kahama bor ni lai mu kahamu batas tu ni kahamu so joto pujo kai suri to mai rona apa no hai hai kasana mu ko ma kai pujo hinma bai jeng ko to samno jeng khungri bai ya itu ta apa sawo ini sajra ko so pujo bai samu ek ni ha ka bo abo yakin baik pujo yakin yang kamu sama dia pujo sini kai ma bai bo dia sama kanya pujo bai samu ek khang ka se abo soi soi ka jeng sama kanya ko kan ko kanya mu ma kai pujo khaya ma sa sa sengyak so bala ni nang sengyak so ma mane kuno ma ka se orang ni ka sa amaya se kok sawin seng mathang lai sino joto nai tongnai rok no koinai se boy surian bare